kum lek PE kum betus ya. Aba mestu ume perkat kala kum sentis. Debele par lekhangena mangane tu abadi. Ladawai dedep ke balai menang suban khang daftar start man sini sung kuate kam jong lajong kum sing jong ngam tre balai tre nana ngawan sini berkhang persya ya jong ide jong pakdu badi misan jong mempuak kini tho kalok teh kabun me kakuri mungkin bumdon Ho ngambil ide ile saya piwat balanjra trekop tu kam yo syot bay nang tha nak kata kadau pikiran kelek bedine em kikong ba ngaslam kithia bi menem step tak kadau ngaslam wan sine Kimong le tho tang bada kan mau kasnam kam sa jauh be. Marang Pak, sangkai. Yang sangkai. Kita marang Pak, kismat marang kithia mau. Temen nanti ke por deh. Marang Pak, ngamut benai tu ipi. Ba aladan kuwe kebriu kebangan sai tho na. Bat nakan yang jangi ila pit kenai kata. Pengin sai tho na hakikur. Sebas pusah. Lebih yang pelat kata. Marang Pak, dia mapikan bayi alam yang ngan itu ikur kika bangan saya tho na. Lewat kos selai. Adan marang. Kan selai bangah, jaga evidan kan. Oi marang Pak, ngasanya api. Bat nganam khotsu ya kimadu kimarit. Ndrei tampi galak biang ni terai. Ikiru ngen sekiran bangah. Terta marang Pak. Dah sampai ngalih di sasa mah. Malaikin borok kat bala persyang keren pantas untuk lagi Henry kikiam lepas nap ya mah tip kebancia ya ke Malaysia udah lagi kimi kok mau patkan tai ya ke kebangai gaya ngadang perkat ada kelisan kedai keberi pas waktu Henry kapit tempat palat yang ngaruh masuk tu pak nisan kan sajot kaji unjungka kan persyang balik kiran saya dikur pagi kini cuma lada sama kiki kentat ya kejunjot dia kemisan kalau apa-apa takam bahai pangalik keren lo yuk kunyi jami upalak kami ngatarai mau pasang tu ubah khautip yakin ibu kepiak pangalik kenduk ibu Balai Islam aduan, baik ngaruk ngalemut lejeng naik. Em pikong ba ngaslam kithia api menem step tak kadau ngaslam wan sine. Ngam lapor so ipi ban batai kam. Pilih hi saai jing ban sniang, jing ban sier, sepet gitu ki situ sekper. Ngan lej nak ngamut lejon kam sayeng kur. Toh ngan sepet manga pat ngan selek hi. Oh toh. Ten wan slam na kunopam. Ngan sepet.
Deh kata bisa apa bang orang tu sini fikir pada ai. Islam jaban wan. Sasim sibet endang lawan. Namar ngam don bisa dah minta. Mo. Tuh tambah sekemau kan ban ai kenang namar. Namun bisa sudah hiu. Aja. Ada perkat betul dia bisa net ini tu bang ratu thi mo đậu chi đậu san tu action. Misan? Oh, Misan. Ndak limat. Oh, melun. Syuk, nalit stay. Malun? Layo tu. Oi. Gimana sini? Itu sirna. Ha? Tus iar liya me. Ngapis nani sam si iar. Ni lah Islam. Ngatap kin makan namlat ji. Cis me berngem tus iar tu me. Ti, ikom lek PI, ikom betul sir. Me wat balander me. Yang ngantat sebet. Ni wane, waskol. Ong hoi gemnang. Hot. Nang kerana tan khuli. Hish me. Ta sim iaro ani. Pestang kekliu laj sakal air. Ngat sak slap. Melun. Kemno, pila dan lok. Kalok teh kabun me. Kakurim kin bumdon. He? Kerim ayu. Kai kata. Kinyo me. Min pati pra kai kata. Kakurim ne kedai kalok hi me. Si ong ba, yo te yo kain. Tabum yo te. Ong skum no. Ya me. Siong steng. Nana, aku duduk dan hiu. Oh, em kun don. Nang ta kum lu kun. Pikran ha? Hawan nana akhlak. Ngawan sini bangatun kami pakadu tangba mudon dah. Kapha bangan mikran mupi. Ke kun kata. Nana ngawan sini berkang persya ya kajeng yidai jong u pakadu badimisan jonga. Namkuak kin yutho. Ngatarai barok nagalian jong pi play tiap pakadu umud yutho pakai misan jonga. Rey nagalian jong apat. Namkuak kin yutho. Kun. Balai ti ang mumta. Batang na primar wehi. Bakang persya ya kajeng yutho jong ke. Nana ngakang persya namar kadai kekur kejat jongi. Pat piru pila rumba pila dai mustu ya kata. Ya bang imsuk dalilai ru ngimhun si juno. Kun. Marang mut. Baudai perlok jong ke. Andrei balai pat. Kang lat yu ada pat ne. Kun. Ule ayu go ya pe. Haduk pemhon pemsok syuk yu. Nana lai nga ngatarai pi kemiru pi tip has pangjung u. Sibun ba kita mula lindan nak kata kadau ni perlok ro nim stu syu nak kata kadau ngarang kang persya. Ngating yo kaja kumbang perkar. Kun. Tose long pasel tho. Ai lat on ni tho batka. Nana balai pim sutu. Sisin bangal ang ngamhun ta ngamhun.
dan ileru bat sakren bha ya kun jupi